Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Elvira. Di video kali ini aku akan membuat tutorial slime, yaitu gold glitter slime. Dan ini slime pertama, tutorial pertamaku. Dan langsung aja, let's get started. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue atau lem putih, ini glitter gold dan warna kuning, sabun, aku pakai sabun Biore, sampo Dove, ini sampo Dove ya, beneran sampo Dove. Ini slime activator tapi aku campur sama sabun, jadinya ini nggak apa-apa, ini magic soap. Dan air. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah, sendok takar, dan pengaduk. Saja, let's get started. Yang pertama, kalian tuangin clear glue-nya dulu. Aku masukinnya 3 sendok. Sebenarnya aku pengen buat semuanya aja ya, soalnya ini terbesar. Ini kurang lebih 6 sendok. Oke. Next, yang kedua, kalian tuangin air 1 sendok aja. Jangan terlalu. Sama ya. Udah. Habis itu kalian aduk sampai rata. Dan ini kalau kalian udah aduk sampai rata, di situ kalian tuangin sabunnya. Ini kalian tuangin sabunnya. Aku tuangin sekitar setengah sendok. Ya, kita aduk. Dan habis itu kita tuangin samponya setengah sendok juga. Bisa kita kita udah tuangin. Kita ini ituin kuningnya. Aku pakai 2 tetes. Kayaknya kuningnya kurang ya, jadi aku mungkin 3 tetes. Kurang lebih. Setelah itu kita tuangin glitternya. Kayaknya aku pakai banyak maksudnya. Lalu kita aduk. Oke guys, ini warnanya menurut aku sini udah gold. Mungkin ini nggak terlalu gold. Kalian kalau warnanya kurang puas, kalian bisa pakai shadow metallic yang warnanya gold. Nah, tahap terakhir kita masukin slime egg-nya. Aku ini pakai 1 sendok dulu ya. Aduk sampai matang. Oke guys, ini slime-nya udah jadi. Ini slime-nya benar-benar stretchy. Oke, ini aja video dari aku. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye. Thanks for watching.